بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أمرنا بالإحسان إلى الوالدين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم، وبعد. Tendereza Allah subhanahu wa ta'ala nasabe byengera n'emirembe bireri w'ekitiibwa Nabbi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Allah subhanahu wa ta'ala yatulagira okubisa obulungi abazaire baife abatuzaala. Yatukoba mu Qur'an mu aya diweraku, ayi mu aya yendi kwenda okusooka nayo Allah yatukoba nti wakadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Allah subhanahu wa ta'ala yatulagira obutabaaku na kyetwesinza kyona kyona okutoolaku tubenga twesinza ye mwene. Yatulagira ekiragiro ekyokubiri, yatukoba nti wa bil walidaini ihsana. Abakaire bana ababiri, baba ni mama, tubabisenga bulungi. N'ensonga gye ndi kwenda okwogeraku eri abataka abali kumpuliriza era abali kumbona, nga ndi kwenda okwongereza oba okwikaatiriza oba okwinonola iteeka eryo Allah subhanahu wa ta'ala yatulagira. Kuba abantu twena abali mu nsi, oyo omuntu olina baba waba ni mama, ate ali ni baba ni mama ni Adamu alayhi salatu wassalam, ate ali ni baba ni Isa alayhi salatu wassalam. Aya abantu abasigaire bona bona okuva ensi yeva mpaka yekoma olina baba wo waba ni mama wo. Ekibuuzo kyendi kwenda okubuuza, ekibuuzo kyendi kwenda okusuula mu matuugo, baba wo oba mama wo omubisa bulungi? Kyekibuuzo namba ndala. Ekibuuzo namba ibiri, baba wo musiimu yooli, mama wo musiimu yooli? Abantu bangi tuswireyo ogwanagamba nga we bakoba, tuswirewo obuvunaanizibwa obw'okulabirira n'okubisa obulungi abazaire baife abatuzaala. Weyagaana nti emirimu gyaife omuntu gimumalawo yerabira baba ni mama. Abaana boozaire bakwerabiza baba ni mama. Abakazi boofunye bakwerabiza baba nani ni mama. Olwisi ni mikwano gyo gyakwerabiza lataawo, gyakwerabiza ni mama wo. Aye ngaidukira Allah subhanahu wa ta'ala akobye nti wa bil walidaini ihsana. Abakaire ababiri, baba ni mama, bana babisenga buki? Babisenga bulungi. Omulembe guno gwayida gwa teknologiya ono, omuntu omala ewiiki wamala omwezi nga tokubiire kulataawo ba mama wo isimu, ye nga alinalyo wali mugulira walimuwa nga alinalyo. Gayenda okukubira isimu oba alina kyayenda mukazi waitu oba musaada waitu ajja kumuliraano, oba atambula kilomita nga anoonya agali isimu, babenga bamukubira bakukubira bakobere nti amuna baba wo mulwaire oba mama wo mulwaire. Bana enkola eyo ti nungi. Baba ni mama, Allah nga akakuwaire omukisa, wabanga okabona ku baba wo aliwo, wabanga okabona ku mama wo aliwo, muganda wange oba mwaninaze ali kuwuliriza ebigambo bino, twala ino obuvunaanizibwa okubona nga baba wo aba musiimu yooli, okubona nga mama wo aba musiimu yooli. Kuba abantu abo okukutuusa wootuuse weeno otuuke kwawo bakubone nga bwe bali kubona, yali baba ni mama ba'da Allahi subhanahu wa ta'ala. Kyona Allah subhanahu wa ta'ala akoba nti wakadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu. Yaizaku yakoba wa bil walidaini ihsana. Abakaire ababiri okubanga tulina okubanga tubabisa bulungi. Baba wasula atya ni mama wo? Lingirirayo woosula, olingirire enumba gy'osulamu,
olingirira enumba ya lataawo ni maamawo gyasulamu. Lingirira endya gy'olya, olingirira endya ya baabawo ni maamawo gyakola ki? Gyalya. Lingirira envaala gy'ovaala, olingirira envaala ya lataawo ni maamawo gye bavaalamu. Muswirewo obuvunaanyizibwa bw'abakaire. Ayi nenda okubategeeza nti omuntu oli gy'okutegeera nti baaba wa mugaso ino oba oliawo nga Allah subhanahu wa ta'ala amwidulire mu bulamu obwensi. Oli gy'okutegeera nti maama wa mugaso ino ng'otegeire nga Allah subhanahu wa ta'ala amaizi okumwidulira mu bulamu buno obwaki? Mu bulamu n'obwensi. Ate abakaire baife ba baaba ba maama batuzaala b'ebyaibwe bitono, tibenda bingi. Kumulabirira, alwaire mutwale mu idwaliro, mugulireyo ku sukaali, mugulireyo ku omuunu, muzimbira akaziga asulemu, ebyaibwe bitono, asigale nga akusabire eduwa mu maiso ga Allah subhanahu wa ta'ala. Bane eduwa y'omuzaire eduwa nkulu ino. Era buli ali kumbona ali kumpuliriza ng'olina omuzaire, wandibaire otyayo, wandibaire omusaba nti maama oba baaba nsabiraku Allah subhanahu wa ta'ala embeera ebenga endekula, embeera ebenga ekola ki? Embeera ebenga etereera. Aya abantu bangi tuida mutawuni muno Allah yatugabirira, Allah yatuwa, Allah yatuyigulirawo, wazimba amakalina, wagula amamotoka, aye nga maamawo akasula mu nnumba ya isubi oba ya ibaati, aye nga etoona oba nga ejja kola ki? Ejja kuggwa. Maama we yafa, baba we yafa, twaida mukyala. Abantu baida mukyala okubanga bakuziikira ku baba wakoze eki? Baba wafiire oba maama wafiire. Wallahi ensi yona yona yasigala ng'egemye kuyitama. Buli muntu ng'ali kwewuunya yakuba nti ya rabbi, ono ibuni Adamu, ono muntu baba waati bwasula ng'atere baba bakwidi nti oli musaada wa kitiibwa, oli musaada wa amaani, oli musaada mugayiga, aye nga wasuulawo obuvunaanyizibwa obw'okuba nti olabirira abakaire bo, mundabirira ki? Mundabirira enungi. Abakaire abo babita mu bizibu. Maama olingirira ye yakutoola nga wakajja mu lubuto lwa maama wo, mukazi waitu yafuna ebizibu, yatandika okufuuda, yatandika okuba nga tiyeewulira bulungi, essaawa y'okuzaala yatuuka. Abandi batuzaaliranga mu bigogo, abandi batuzaalire mu mwani, kale abandi batuzaalire mu malwaliro. Aye obulumi obwo maama wo bwabitamu mu kuba nti akutaire ku nsi, wabanga ekyo kyokoze eki? Kyomusaswiremu, kumubisa bubi, kumuvuma, butamufaako, butamulabirira, nkukakasa nti ekyo kidda kukosa fi duniya, era kidda kukosa ne ku lunaku olwaki? Ku lunaku olw'enkomerero, kuba olemereirwa okuba nti otuukiriza eiteeka lya Allah subhanahu wa ta'ala lyatukoba nti wabil walidaini ihsana. Abakaire ababiri tulina okuba nga tubabisa ki? Tubabisa bulungi. Mbasaba, mbegayirira tubise bakaire baife bulungi nga balamu, era tubabise bulungi nga baviire mu bulamu buno obwaki? Mu bulamu buno obwensi, mukuba nti buli lwosaala, buli lwoba n'embeera emusabira, sala amagezi agabanga omusabira abenga afuna empeera, era weeno obenga okola ki? Ofunamu empeera. So tubise bulungi bakaire baife, tubende, tubalabirire, twena abaana baife baida kutwenda, era abaana baife baida kutulabirira. Bwe tunaaba tutubenze nga tutubalabirire, era twena abaana baife tebaida kutwenda, era twena abaana baife tebaida kutulabirira, mu kaseera we tunaaba nga tulikola ki? Tulikubeetaagira. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.